To Amapenzo to TV, it's the MTN 8. Orlando Pirates 5, Sekhukhune 0. I'm joined by Shani. My brother, what's your name and where you from? Charlie wase-Charlie Space. Ube banjani? Ngifeva i-Sundowns. Bazobunani la Shani? Shout ngikhumula isigqoko mfethu. Hey. Khumula, khumula, khumula. Ngikhumula isigqoko. uCharlie wase-Charlie Space. Sasenjalo. So cabange ngegame yabantu Shani. Hey, bangithusile la bantu. Bangithusile la bantu. Phansi. Bangithusile la bantu. Umoya wami uphansi. Umoya wakho uphansi. Ibhakaniya mfethu. Shani, uyabasaba? Ah, ngiyabasaba. Uyabasaba? Ah, ngithukile. Amadawana nithukile bafethu. Oh mfethu, hayi into abayenzile namhlanje. Hayi. Ayinzima ne Shani. How many? Nine goals in two games. Hey. Hayi laba. Ah, ngithukile mfethu. Uthukile my brother. Sihlula abantu abayi-9. Eish. Abangaki abayi-10 zakora one goal. Hey. Yo. Hey. Hayi, Pirates no. So Charlie, ngicela ukubuza, like ungasaba maningadrawa ibhakaniya in your next round ye-MTN 8? Yo, hayi, ngamane sihlanganise ne-Super Sport mfethu. Ayifuni. Angifuni. Grand ne-Pirates, angamane sihlanganise ne-Super Sport we-squad. Hayi, ngifuni i-Pirates. Yo, Charlie, i-man of the match bekubani bana? Amnara amnara ngiyamgaya, just number 8 mfethu, awudlali amnara, hayi, ne-general, u-general. Okay Charlie, is there anything ofuna ukutshala amadawane ekhaya bhekelele? Ah, amasandawana, hayi, asibayekeni labantu, asibayekeni, hayi, siyabayeka.